Tiwas saja buka adan. Tiwas neked. Tusing ngelah arta brana. Jaja emas-emasan. Kadi rasa ané lakar karebin mani. Ia tusing ngelah. Kaginané sawai bai, tuah ngalih saang tekéning paku lakar adan. Yadiastun tiwas, solahné buin tiwas melah pesan. Subakti tekén Hyang Widhi, demen ulun tiwas. Kacerita jani, Mén Tiwas lakar milih api ka umah Mén Sugih. Kéné gonné Mén Tiwas. Om Swastiastu, Om Swastiastu, Mbok, Mbok. Masaut Mén Sugih. Wah, aduh, Mén Kandang, sama masuk pada kami sampurna. Ampura, Mbok, tiang tiwas, tiang jani ngidih api sareng Mbok. Oh, Nyai tiwas. Semengan Nyai suba mai, nunda icang tugas. Nyai kal ngidih api. Nah, bedik, baang Nyai ngidih api. Tur baang kecelok. Né jani, alihin semalu jangkung punang agung, macam ngidih saja. Nyak, koné ia Mén Tiwas, ngalihin turun di Mén Sugih. Mara kabitanga, aoda manuk di opat, klepit, klepit, nganti koné tengai, mara Mén Tiwas suud ngalihin turun di Mén Sugih. Ditu Mén Tiwas baanga ngidih api, tur baas esok. Ngéncolang Mén Tiwas ka umahné, laut nyangkat baas esokan. Di jumahné Mén Sugih, tumbén ia masingsihan. Mara kaoda, ih, miih ia madu buin laut. Kemu ia ka umahné Mén Tiwas. Tiwas! Hei, Tiwas! Katolih, Nyai! Tuni koné suba kedas, né, jangan kudu benokot. Kénkén koné makaraban. Ampura, Mbok, tuni nak suba kedas, tiang ngalihin tukang koé. Né, lot, Nyai. Né jani, uliang baas cang paparan uli. Mbok, baasé suba jakan icang. Yén suba majakan, tau mai. Mén Sugih laut nyemak baas ané suba nasi ento, tur api sareng saang apa sané rondo becik Mén Sugih abone. I Mén Tiwas tusing nyidang ngapa. Buin maniné, Mén Sugih nundén Mén Tiwas nebuk padi. Ditu koné ia lakar upahina baas duang crongcong. Nyak koné ia Mén Tiwas nebuk padiné Mén Sugih. Duh, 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 duh. Nganti kasanja mara ia suud nebuk padi. Lega pesan kenehné Mén Tiwas maan upah baas duang crongcong. Ditu laut ia mulih tur nyangkang baas. I Mén Sugih, jumahné, buin néksén baasé, napén baasé ento, mara tapénanga, buin ia maan latah buin ento. Ih, cekedeg pesan kenehné Mén Sugih. Laut ia kemu ngalihin. Eh, Tiwas! Tiwas, Tiwas, Tiwas! Nyai tusing saja Nyai bisa ngelah. Kénkén kadén Nyai. nyidang ngomong apa. Ditu ia makangen kenehang terong. Aduh, Hyang Widhi. Nguda kéné lacur cang dadi manusa. Napi pelih cangé, Hyang Widhi? Kéto ia Mén Tiwas nyeselang déwékné lacur buka cicing. Kacerita, Mén Tiwas luas ka alasé lakar ngalih saang tekén kaon. Di tengah marginé, ia nepukin telaga matoya ning pesan. Béné mopoh-mopoh, liu bunga tunjungné, ada ané mawarna putih, ada ané mawarna barak, payung, miwah sané asri pesan. Gelisin satua neked di tengah alasé. Mén Tiwas ditu ia sengsek ngorék ngalih saang sambilanga misikin batu. Mangda besik kemaka puluhan. Saget teka Sang Kidang. Eh, Tiwas, nak ngujang nyai ditu? Makesiab ia Mén Tiwas. Aduh, nguda ada kidang bisa mamunyi. Tiang ngesang tekén batu, Kidang. Eh, Tiwas, mai, mai, nyai. Seluk dini cik tirané, ditu ada bebaktian tekén nyai. Nah, ia Mén Tiwas nyeluk cik kidang. Mara seluka, kedeng limané. Wéh, liu sajan limané misi emas tekén pusaka. Mén Tiwas lega kenehné, jagi ngaturang parama suksma, Sang Kidang suba ical. Ngéncolang ia Mén Tiwas mulih ka umahné laut ka peken. Di peken masan-masan, anggon gelang, anggon kalung, anggon bungkung, miwah sané lianan. Sané mangkin Mén Tiwas suba dadi anak sugih. Sajeroning anu Mén Tiwas luas ka alas ka peken. Ditu ia tepukina baan Mén Sugih. Mén Sugih saab-saab nepukin I Mén Tiwas. Laut paosan. Eh, Tiwas, nak dija nyai maan kéto mas-masan liu? Misi makalung, misi makungkung, misi masumpel, gaya saja nyai. Kéto ia Mén Sugih. Kéné nyén, Mbok. Dugas dina ento, tiang luas ka alasé nepukin Sang Kidang. Ditu tiang orahina nyeluk citné, mara seluk tiang, buat tiang mas-mas tekén selaka. Mara teka saur Mén Sugih, Mén Tiwas laut ngéncolang ia Mén Sugih, temu ka umahné, nyemak panangguh, nyaru-nyaru dadi anaké tiwas. Luas ia ka tengah alasé, nyaru-nyaru ngalihin paku, ngalihin saang. Sambilanga tolah-tolih ngalihin I Sang Kidang. Saget teka Sang Kidang. Eh, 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 manusa. Nyén da ibu krosok-krosok? Masaut ia Mén Sugih, kata, "Tiang Mén Tiwas, Jero Kidang. Aduh, kuat tiang, kuat makan, sedok masaknya." Masaut Sang Kidang. Eh, lawan saja Mén Tiwas. Mai, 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 seluk dini cit tiangé. Ditu ada bebanglira tekén Ni Manik. Ngéncolang ia Mén Sugih nyeluk. Amen sitengné mara seloka, jeg mapijeman jeg kidangé. Ditu Mén Sugih paeda abala ka dui-duiné. Mén Sugih katulung-tulung. Aduh, tulung, tulung, lebang tiang jero kidang, sakit, sakit. Tiang kapok, tiang kapok. Ida ia Mén Sugih neked di sisin tukadé, mara lebang tekén sakit. Mén Sugih engsap tekén padéwékan. Disubané inget, ditu ia megaang ka umah. Teked jumahné, Mén Sugih gelah makelo-kelo ngemasin mati. Inggih semeton titiang sareng sami, kéto nyen upah anaké demen iri tekén timpal, demen jail tekén timpal. Iraga nén da ja tuutin parisolahné Mén Sugih, ngiring tuutin parisolahné Mén Tiwas sané malaksana becik, nénten taén ia iri tekén timpal. Jelé malaksana sekala kapanggihin, becik iraga malaksana rahayu kapanggihin. Mabalih awak, ngapa suud. Satu awak, suud, suud. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, Déwa Ratu. Saget sampun ramé. Punapi gatra semeton titiang sareng sami? Astungkara sami becik, nggih. Sampunang lali ka pura mabakti, élingang makta canang sami. Ngiring ajegang basa Bali, malarapan antuk masatua Bali. Om Swastiastu. Nah, ada reka katuturang satua Ni Tuung Kuning. Di désa anu ada anak muani, bebotoh tukang kembar siap, madan ia I Pudak. Geginané tuah mamotoh, tusing taén ia nyemak gaé ané lénan. Simaluné, ia ngelah siap kurungan tuah tangkul. Jani, sekadé ia mapasangan ajak, nyansang ngabekang, nyansang nglionang ia ngelah siap kurungan. Kanti patusan siap kurungané jani. Kanti kéweh kurengané milu ngencanang. Mang siapné ngapa? Nyampatang kainé, magadangin. Apa belin? Misi belin gedé. Kacang tayang mangkin. I Pudak suba, I Pudak lakar luas makajang tekén bukit. Mabesen lantas ia tekén kuren. Wayan, éwaké bin mani lakar luas. Né kéné nyai sedeng pelih gedé, kondén karuan, kondén éwaké lakar teka. Disakéné nyai suba ngelah kadang pianak. Ada mabesen wakéné jani. Yén pianak wakéné lakar muani, sayangin ia, piara ia. Yén pianak wakéné lakar belog, matiang mesti. Tak, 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 siapa yang ngamak kada mabrik? Né wakéné sudah tusing nyak lah pianak belog. I déwék tuyuh ngenénang, tuyuh magadangin. Disubané ia ngelis, pisagané ané ngemajakin, pisagané ané ngabon kurang. Kéto pabesené I Pudak tekén kurenan. Nah, masih kurenané ngidepang, tusing bani ia nyumbasih. Gelisang satua énggal. Yéh, adi sing masaut? Masaut, Nak. Men. Gelisang satua énggal. Ipudan suba ia luas makejang. Mara makatelun ia luas, saget kurenan suba nglekadang jani. Laut luh pianakné lekad. Nih, jeg sepet sajan mémén anak ceriké ento. Ngregeng ia patidéna sambilang nolih pianak. Nih, kéngkénang tiang madaya jani? Icén tundéna kamatian tekén bapané. Sajaba anak luh buda, ada yang tekén pianakné. Sajaba anak luh buda, ada yang kamatian panakné. Apa buin bangsiang? Tiang madaya jani. Uduh, sesuunan titiang sareng sami. Icén titiang pamargi sané becik. Kéto luh ngregeng patidéna. Makelo ia banten ngong lantas tumuh dadi. Ah, kéné gén carané. Icén lakar kemu pingsanang umah dadongné. Arin-ariné gén lakar tetep bangsiang. Uduh cening pianak mémé. Uduh cening, adi kéné lakar ceningé manumadi. Sambilanga ia ngeling, majalan ia lantas kemu ka umah méméné, lakar pingsanang pianakné. Neked di jumah méméné, makesiab méméné nepukin ia ngajak pianak mara lekad. Yé, Maya. Adi naé suba nglekadang pianak. Adi mara makebles pianak naé. Suba aja pianak. Né busan nyén, Mé. Ada pepesené ibi budak ipidan, tondéné ia luas. Yén tiang nglekadang pianak luh, tundéna mamatiang nyén, Mé, tekén ibi budak. Ento mawinan tiang ajak cening mai. Tiang takut, yén ceningé matianga tekén bapané. Ibi budak nak pénsoran pisan. Kéto kurang untukné. Nah, lamun kéto, mémé ngajak cening dini. Sakéwala, lek-lek ia sesai mai. Tur baang nitih ia. Nah, Mé, dong juangin cening tiang. Né suba tengah, énggalan ibi budak teka. Suba lantas kéto, ngéncolang ia majalan mulihné. Buin manis semengané, biin ia teka kemu ka umah méméné. Sabilang wai, pepesan ia ditu di jumah méméné, sambilanga ngempuk tur ngemang panakné yéh nyonyo. Iti anu lamun payu luas manjus. Kéto ia dadongné ngempuk sambilanga ia makedé. Gelisang satua énggal. I cening suba nyangsang kelih. Sepolah kalihné upakara abulan pitung dina, telung bulan, kanti ia aonton di jumah dadongné. Dadongné lantas ngadanin ia Ni Tuung Kuning. Ni Tuung Kuning suba nyangsang kelih, suba nyangsang nyegegak, suba nyangsang jemet ia magarapan ditu di jumah dadongné. Kéto masih I Pudak suba teka uli matajén. Matakon lantas I Pudak tekén kurenané. "Wayan! Wayan! Men apa luh pianak wakéné lekad? Luh apa muani?" Masaut kurenané sambil jejeh. "Luh Beli, luh pianaké lekad Beli." "Men, men, men, kénkén? Suba ngajak nyai, suba tetep nyai." Kéto I Pudak mamedih. Kondén I Pudak suud mamunyi, jeg makruyuk siap kurenané. "Kukuruyuk! Kukuruyuk!" "Ada mana nih, Bang?" Kéto siap kurenané mamunyi. Sakéwala I Pudak sing nemu tekén munyin siap kurenané ento. Buin cepok lantas siap kurenané makruyuk. "Kukuruyuk! Kukuruyuk! Nak nari-nari dong. Icining anak itu kin sana ka jumah dadongné." Ningeh siap kurenané mamunyi kéto, I Pudak ngamrés, tur mamedih tundéna kurenané ngalih pianakné kemu ka umah méméné. Suba lantas kéto, jalan ngencolang kurenané kemu ka umah méméné lakar ngalih pianakné. Neked di jumah méméné, dapetanga Ni Tuung Kuning suba mapanganggo sarung putih. Ditu Ni Tuung Kuning ia nak suba nawang, jani lakar matiang tekén bapané. Mabesed lantas Ni Tuung Kuning tekén dadong. "Dong, dadong, melah-melahang nyén dadong ngoyong jumah. Tiang lakar mapangit, tiang lakar mati, maluan ngelahin dadong. Tiang nak suba nawang, jani tiang lakar mati angob tekén i bapa, Dong." Kéto pabesené Ni Tuung Kuning tekén dadong. Mih, jeg sepet sajan keneh dadongné. Apa buin méméné tusing bani ngomong apa. Dandana lantas limané Ni Tuung Kuning kemu ajaka ia mulih. Neked di jumahné, dapetanga I Pudak, matané parah, tur ngaba blakas. Mara Ni Tuung Kuning neked di natahné, jeg kaida lantas limané Ni Tuung Kuning ajaka kemu ia ka tengah alasé. Neked di tengah alasé, tegela Ni Tuung Kuning ditu di punyan kayuné ané gedé. Yén kénkén kadén uluké, uli dija kadén teka I Biadariné nyaut Ni Tuung Kuning, tur silurina ia Aji Gedebong. Ditu lantas I Pudak nekek gedebongé ento, waluya nekek Ni Tuung Kuning. Nekekané ento lantas abana mulih, tur baanga siapné ngamah pada ngabedik. Kéto masih Ni Tuung Kuning, suba ia ajaka makebet nuju suarga. Dija Ni Tuung Kuning ajahina ia majejaitan, ngigel, nenun Bali, miwah sané lianan. Gelisang satua énggal, I Pudak suba ia nyangsan tua. Tatkala ia majalan ia buin maserikan. Sakancan penyakité ané ada di gumi ené suba taén macelep ka awakné. Tatkala ia madaar, tusing ada né makan. Sawiréh ia tusing buin ngelah sentana. Ditu lantas I Pudak nyesel pesan tekén déwék. Inggih Ida Dané sareng sami, yéning selahang satuané iwau, madaging piteket mabuat pisan sané patut katelebang. Silih tunggilnyané, iraga dados manusa sané kaiket satwa rajas tamas. Utamanyané, rajas lan tamas punika sering mawinang kaon. Duaning tamas utawi kitané punika Waluya sakadi pasih. Amongkén liun yéh tukadé nyuluh pasih. Tenanang bang yéh pasihé. Kénten masih kitané, yadiastun sampun kadagingin, kitané nu marasa kuangan. Bilih-bilih kita madasar rakti, sinah pacang mangguh kaon. Awinan, sadurungé iraga malaksana, patutné iraga timbang-timbang riin, mangda nénten mangguh ala. Oh, tuh, tuh, tuh. Ada kedis goak maling taluh, Badung mangupura. Satua bawang buin ala, kirang langkung titiang nunas sinapa. Om Santi, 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 Om. Yéh, saget suba ramé semeton tiang niki. Punapi gatra semeton sareng sami? Sira riki sané seneng mirengang satua? Inggih, becik-becikang malinggih nggih. Mangkin tiang jagi masatua Mén Tiwas tekéning Mén Sugih. Om Swastiastu. Seda dinané anu, Mén Tiwas lakar nyakan, nanging ia tusing ngelah ati. Ngéncolang Mén Tiwas ento ka umahné Mén Sugih lakar ngibih ati, kéné risampun. Sadurungnyané, semeton, uning nika nak sugih? Napi nak sugih nika semeton? Nggih. Yadiastun ia sugih, nanging pisolahné nika momo semeton. Demen nguluk-nguluk timpal. Jail tekéning timpal. Malih siki, ia Mén Sugih demen ngopi susu semeton. Uning semeton napi ngopi susu? Ngopi susu nika ngomongin pisaga sué-sué. Nggih, lamun tiwas, saja nika adané tiwas, saja-saja ia tiwas ngakeh. Tusing ngelah apa, apa buin arta brana. Sawai-wai geginan Mén Tiwas, tuah ngalih saang tur paku ento di tengah alasé. Yadiastun ia tiwas, pisolahné melah. Tusing demen jail tekéning timpal, tur setata bakti tekéning Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Gelisang satua, Mén Tiwas lakar nyakan, nanging ia tusing ngelah api. Kéné lantas ka umahné Mén Sugih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Aduh! Swastiastu, Swastiastu semengan. Nyén Swastiastu semengan mai. Tiang Mén Tiwas, tiang lakar nyakan, nanging tiang durung madué api, Mbok. Aduh, saja adan Nyai Tiwas, lakar nyakan gén Nyai tusing ngelah api. Nah, mai Nyai. Bang icang Nyai api sakéwala. Alihin jeg icang kutu, né nawang Nyai kenit ndas icangé. Nyaku semeton, Mén Tiwas ngalih Mén Sugih. Uli semengan ia ngalih kutu. Nganti tengai. Suud ia magarapan ditu lantas upahina baas crongcong miwah api ajak I Mén Sugih. Kanti jumah semeton. Jeg masiksikan ia Mén Sugih. Aduh. Duh, aduh, aduh, tiwas ngéngkén magarapané. Nyén cobaang semeton, Mén Sugih nuju umahné Mén Tiwas. Ah, Tiwas! Tiwas! Aduh, Tiwas! Ngéngkén nyén magarapan? Eh, not, not, né not, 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 né not. Nyai kéngkén magarapan, bakat icangé buin kutu aukud, not, not. Tusing bisa ngorahang apa-apa semeton. Mbok, sinampura, Mbok. Sinampura. Eh, sing pragat nyai ngorahang sinampura dogén. Mai, uliang, uliang to, baas acrongcong miwah saang misi api ané silih nyai, mai, mai aba. Sakadi prasong Sugih semeton. Baas ané acrongcong makiré lebeng miwah api ané misi saang brondong mulih ajak I Mén Sugih. Mén Tiwas. Sebet ia narang sekop basang ajak pianak-pianak. Gelisang sabut, buin manué, Mén Sugih buin ngurihin Mén Tiwas, nebuk mati. Hé, Tiwas, nyak nyai magarapan. Tebukin jeg icang padi, suud nyai nebuk padi icang, bang icang nyai upah baas duang crongcong. Nah, ia nebuk padiné I Mén Sugih semeton. Uli semengan, puk, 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 nganti tengi. Suud ia magarapan, ditu lantas upahina baas duang crongcong. Kanti liang atiné Mén Sugih, jani lakar nyakan baas duang crongcong to. Ngéngkén ia Mén Tiwas mulih semeton. Kanti di jumahné, buin Mén Sugih masiksikan i baas. Ditu lantas bakatina latah buin dadua. Mimih Déwa Ratu Agung sakadi prangsa mamedih ya, I Mén Sugih ngéncolang mulihné ka umahné Mén Tiwas. Kéné sagala. Wéh! Tiwas! Aduh! Aduh, aduh, Tiwas! Tiwas! Wah! Nggih, Mbok, wénten, oh, wénten. Sakadi napi, Mbok? Napi masih keluaran tiang? Eh, Tiwas, yéning tolih, kéngkén nyai magarapan Tiwas, pudibi nyai magarapan sing pada. Aduh, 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 Tiwas. Sinampura, Mbok, sinampura. Napi kaliwat tiang, Mbok? Nah, sing pragat nyai ngorahang sinampura, né. Mai, mai, mai. Baas duang crongcong to, ané upahin icang ajak nyai. Mai, uliang dadiang pasilih. Baas ané makiré lebeng, ento di bungut paoné, ajak kuskusana. Brondonga mulih ajak I Mén Sugih. Mén Tiwas tusing bisa ngomong apa-apa semeton. Sebet ia Mén Tiwas nyeselin déwékné dadi jadma. Ratu Sang Hyang Widhi, napi minab iwang titiang dados manusa. Nggih. Gelisang Samba, buin mani, Mén Tiwas ka alasé lakar ngalih saang tur miwah paku. Ditu ia sedeng iteh séngsén korék, kacunduk ajak I Jero Kidang. Sedeng iteh Mén Tiwas séngsén korék miwah ngalih paku, ditu ia kacunduk ajak I Jero Kidang. "Éh, nyén ento, apa alih ditu?" Semeton, takut-takut bani ia Mén Tiwas nyautin I Jero Kidang. "Sugra, tiang Mén Tiwas, tiang mriki nak jaé, Jero Kidang, tiang mriki lakar ngalih saang tur paku, lakar ada tiang di peken, ampun duang wai tiang jero, tiang." "Woi, lamun saja, Nyai I Tiwas mai seluk, seluk jit irané. Ditu lakar ada kapebaan ira tekéning Nyai." "Nggih, nggih, nggih, Jero Kidang." Ada-ada ia nyeluk jitné I Jero Kidang. Srek, mimihné welah. Waduh, ditu bakat dikemas Tiwas Raga. Aduh, suksma Ida Sang Hyang Widhi Wasa, napi niki sané kapaica titiang, suksma. Lakar Mén Tiwas ngucapang suksma antuk I Jero Kidang. I Jero Kidang ilang. Ngéncolang Mén Tiwas mulih, masuang Mas Tiwas lakar idup. Nah, semeton sareng sami. Mangkin Mén Tiwas suba dadi nak sugih. Emas-emasan miwah lakar ento pasuanga dadianga kalung, dadianga bungkung, dadianga gelang miwah sané lianan. Jani Mén Tiwas suba dadi nak sugih, tusing dadi anak tiwas. Gelisang Samba, buin maniné, matemu ia ajak I Mén Sugih ento di peken. Kéné laut Mén Sugih matakon ajak I Mén Tiwas. "Éh, Tiwas, adi Nyai jani ajak anak-anaké aé maseh nganggo emas, nganggo kalung? Ih, jani maling Nyai yo, maling, maling Nyai yo." "Tan gaé kéto, Mbok. Nak tiang tibih luas ka alasé, ditu tiang kacunduk ajak I Jero Kidang. Tiang nak orahang mai nyeluk jitné, nyak tiang, Mbok." Semeton, ngéncolang Mén Sugih mulih maseh nganggo bajuané wék-wék, nyaru-nyaru ia dadi nak tiwas. Laut luas ia ka tengah alasé. Di tengah alasé ento ada tukad sané ening, bek sajan sibis, semeton. Gelisang Samba, ditu lantas I Mén Sugih kacunduk ajak I Jero Kijang. "Aduh, aduh, Jero Kijang, tiang Mén cedok basang tiangé. Aduh." "Oi, oi, nyén to, apa alih ditu rasak-rusuk?" "Tiang Mén Tiwas tiang, Jero Kijang. Ampun duang wai tiang, durung nyakan, cedok basang tiangé, Jero Kijang." "Nah, lamun cai saja tiwas, mai, mai, seluk, seluk jit irané. Ditu lakar ada kapebaan ira tekéning Nyai." Sagrep ia Mén Sugih nyeluk, semeton. Zat! Aduh, makijepan jitné I Kijang, orosa ia Mén Sugih ento ka tengah alasé, ané misi dui-dui bek sajan. Aduh, aduh, ia Mén Sugih. Ento Mén Sugih nglemasin mati. Nah, semeton sareng sami, ampun pisan nggih nuutin tingkah pisolané Mén Sugih. Yadiastun sugih, nanging pisolané jelé, momo, demen jail tekéning timpal. Tur setata iri ajak timpal. Ané paling utama, ya sing taén adané éling tekéning Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Jelék sané kapisolah, sinah jelék sané pacang kapanggihin. Semeton sarengin tingkah pisolahé tiwas nggih, yadiastun yén tiwas nanging becik pisolahé. Becik sané kapisolah, becik sané lakar kapanggihin. Klungkung Semarapura, puputang tiang satua niki antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.